pirthe amei kangni kepha pon nangkok aphuthak pacheri tha. Neli pini nanglitum aphan nangpha, nanglitum kene pen, nanglitum ajoine, ajok pen neli hula ahokpet alam la krongphli alam aphuthak asapso neli kaningjeji pu dochet, lasi nanglitum aphan neli nangchopha ke lasonlo. Tane hala four lane along adhok problem thekdun longpik, arjiding olo neliphan nangkipu lapen penang an atum nangrapdun tha pu neliphan nangchoningri do. La apatta nangthon hop ta alongle damvek damvek atum poisa chelongledet lapu jala he. Amat son nangkethon do-o. Amatsi neli along nangthon laplo. Tangke chopu-olo pu latum pipedet. Arjiding olo latum at kelong nang ke, athema bang akampi ne ta klem laplaplo. Abisi ke la section 3, section 4 laso malom area alam neli asapso ningjepo, patta nangthon hop neliphan. Amatsi nangrapdun tha lapu jala he. Already neli pulote isi akam lake legally help en nangkokpo bon pusi neli kamatha. Lasi non la damde ako, ha ladak area komat masi kelongle vekvek atum aphan bang, latum poisa chipidetsi kimi pu bangsi neli kachoningriji pu. Ale lamhoi pine kachipilo pulote mo legal action pine dokok pine lo pulote alangtum ta siksakji, kadokave atum ta siksakji, siksak aretji. Lapen chopasung ingtungte, lasi laso aphrangsi neli kachoningriji pu halatum aphan komat masi kelongle doma halatum aphan pachipivetsi kimi. Non already lahai sub advocate alongsi dolo, neli pidam laplo. Lasi neli kachoningri non drafting ajat elo file lok chot nang. Lake alangtum bang lasi non damde ako, la lamhoi chipipe ako, laso aphuthak abang latum chelang pamera, hala kelongvek nangji atum aphan understanding dora chipidetsi kimi pu bang neli kachoningriji pu bang. Ako isi alam abangke, isi alam abangke dak theklonglo, neli theklonglo aphrang pen chobhong kangtungte pu alam chonana, pu ingtungte pu alam lo, discrepancy theklongpik. Kechokche pine theklong-o. Isi, first isi abangke hula Dillai. Dillai along ta dekha dekhi la theklor pen soil conservation alongle, soil conservation alongle haladak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar ma hadak compensation cholap. Enlap lahai government a revenue alongsi pavat padam nangji pulo. Lahai ke. Lapen ako non theklor abang hala Nahorjan forest reserve forest. Halaso reserve forest along ta patta chutiar laplo. Patta chutiar lap. Four lane atangka, four lane vai pu amat patta chutiar lap. Lason abang chokche neli pudai pu abang neli ke lahai aphuthak ke neli lamhoi pilabi lahai ke. Non mat lasi neli kachoningriji pu abangke, CM ta forest in charge lo. Lapen la revenue in charge ta do Amar Tisso, alangliphan ta choningrilo. Non mat lahai apatta abang reject si. Ahokpet revenue, Karbi Anglong revenue along lahai aphan apalutji aphan lahai compensation atangka abang revenue along palutji aphansi neli kachoningriji pu. Lasi alanglitum aphan kachoningri ke laso alam lo. Lasi mo aphi lamhoi chipidet jatdetlo pulote siksak-o. Athema lamhoi pu ahormu ke monit atum dak Karbi Anglong arat atum abangke menmen ke no anta pu an ahirtan sakselang amatsi pangvekrang. Pangvekrang eti. Just eta mo isi apor mo isi final judgment kipilo pulote laso ahut siksak-o. Neli isi example enpo. Isi example enpo. Lalu Prasad Yadav a-case, hala fodder scam pu 96 malom FIR, after 18 years aphisi conviction kecho. Lasi apor nangkok just lapu court along ke lapu legal procedure abang, Indian legal procedure abang inglen chet seta mo final judgment ahut siksak-o jokji. Lasi light en nangne laso aphuthak abangke, neli pudeng pu abangke. Lasi nanglitum aphan nangkehang ta lapulo, nanglitum ajok pen la Karbi Anglong authority atum aphan ta pachini kangtunglo. Lahai mat non, lahai aphuthak non mat lahai la patta chutiar det pine apot reject dap si kimi. Nangkachoningrilo neli. Abisi ke akehoi la CM Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo, Amar Tisso aphan ta choningrilo. Sir, ke nangli pu la section 3 pen section 4 along, mane longle hemphu atum ta kelongle atum dovek lang ko. Te bang ko-an bak aphai si nangli chini lo kelongle atum bang? Kelongle do-o neli along, neli non kene vek ta bang 13 bak do. Non ta he. Ako nangthonji atum dopik lang lapu jal he, nangklem pitha pu. Lasi lahai ke vi nangne. Bang alongle, bang a-right do mati. Alongle damvek poisa chelongledet pu ajat bang ke chokche, lahai bang ke chopi nangne. Tangte ke hai nangli la tangka puni kolam lo si nangli chini ateng komat si laso tangka chopangri pidun lap nangli chini ateng. Lake mo inquiry lo pulote kari responsible ke anuttin ta lo. Hadak kopilo revenue department atum ta responsible do. Lapen especially ke la dak kene do mati, la CALA pu do mati, competent authority of land acquisition pu do mati, Tensing Rongpi, Tensing Rongpi alam arjulongpiklo neli. Lasi alang ta chere lahai aputhak ke klem langdun pame si keme. Mo lam hoi pho pame pulote siksak dai. Isi alam, laso along la Mondol SK atum aphi kecherap do ason si nangli matha. Ako ahok petrol bunk ke latum si klempi nangji he, keklempi abang ke. Latum si klempi nangji pulote anuttin ta responsible lo, ladak ke komat ma si a-process keklem ma, lahai atum ta responsible lo, lahai ke. Laso along la Mondol sitame, SK sitame, komat ma si mane amen dodun meme ason si nangli. Ahok along la, section 3, section 4 along ma. Lahalaso section along hai di. Neli ke amonit atum aphan te chinine, halaso section along SK Mondol komat ma alangtum ta chinine nangji, lahai aputhak ke. Athema ne ke halatum aphan chini chinine laso alam kene ave, chinine det ta chok, kam ta ave neli, ako alangtum aphan neli thang enemy ta thang lapu kachelang selet, alangtum aphan neli kelang selet, alangtum neliphan nanglang kelang lahai thang alam ave. Muthe ho la kelongvek nangji atum aphan longledet apotsi neli puji pu. La-an chot alam abang ke. La section 3, section 4 ke, pine ke atovar nangji pone nangji dingpiklo. Arji dingpiklo, non ta kelongle atum dolang. Kelongle atum dolang. Lasi lason abang vivedet nangji pulo, ene ke lahai atangka ke aphrang pensi vanglaplo mati. Lasi, lason mane misuse nangne. Power ahormu hedi, misuse nangne. Laso aputhak nangli komat si akoi ke pimeme lo, nangli ahin lo matha nanglang. Ladak ke koson lo pupo ho. La council atum ta lake responsible lo, dak ke revenue in charge do alang ke la department masi alang lo mati, ahemphu lo mati, Amar Tisso lo mati. Dak vangpo ako hala pang pen pubom la Tensing Rongpi alang la kene CALA lo, competent authority of land acquisition, alangsi responsible, alangphan arpu kipi dolo mati lahai aputhak palangji aphan. But baki aber atum abang ke lake halatum ta responsible the-olo. Lasi SK Mondol atum mane a Mondol atum poisa chopidet ho pine halatum aphansi akoi kipipi hala dak arat atum. Ahokpet alam abang ke dak athak angton lo laso ahormu ke cherap nang. Chok, chok.